Lainga addó laingani morotfua uggúa, maiyafua uggúa, ekzonor áte ekzone dóri aró bazarot zadde eçé, íbar áñçar zoriya, íbar théngor kúcor faní bóle zai, maiyafuar bóle dheresot foijjé, foribar fáñti fáñti morotfua íba de fosaiya, folaiya, no buzó né ki de? Tor théngor fanír zoriya añár mehbubár macukar dheres hóraf ói giyé bóli dhác gorí sabor maijjé. Welcome to Arakan Supporters. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Arakan Supporter, Mister Ali Johar bhai. Ar onore beci cúkuriya, 20,000 subscriber óiye de híyanolla hás gorí. Ek bóle fool uggúa rastattún biínna sóra áñçi zar, éçe doiyot beci uwa manúic uggúare dhaki baade doiyor hoddá uggúa diyé, ruthi uggúa diyé, gorom gorom. No buzó né ki de? Doiyot do ruthi hái baade zargói de, éçe íbattú cendal nái. Lainga addó laingani morotfua uggúa, maiyafua uggúa, ekzonor áte ekzone dóri aró bazarot zadde eçé, íbar áñçar zoriya, íbar théngor kúcor faní bóle zai, maiyafuar bóle dheresot foijjé, foribar fáñti fáñti morotfua íba de fosaiya, folaiya, no buzó né ki de? Tor théngor fanír zoriya añár mehbubár macukar dheres hóraf ói giyé bóli dhác gorí sabor maijjé. Etún mazé folai aiyé asmanor uzu sai hoódde, Allah, tor mamala kalla héndilla, ruthi dó doi hábaiyé de, mokkón hábaiyé de, aijjó gorom gorom feçot. Eçé hottún galot sabar mazé sabor uggúa gorom, no buzó né ki de? Feçor mazé mokkón dó doi gorom gorom goli no tore, eçé hottún sabor uggúa gorom ai foijjé gái. Kitabot faiyum ze ammoi, boyanot faiyum. Etún mazé en hoi hotá furai no tore, maiyafua de morotfua, biínna sóre lif kúloiya no aiyé, céçi bái hotelot uçér goi de ottót. Ek tala, dui tala, tin tala céçittú uçíbar fáñti fáñti maiyafua atikka goijjai fori baade lama céçi táibar fáñti fáñti maiyafuar ruh kobos ói giyé goi. Etún mazé beçaye hoódde, manúic ókkole duñri aiccé, eçé maiyafua uggúa mori giyé goi. Beçaye hoódde, ya buijjá íbaye hoódde, dua di, boddua di diya. No buzó né ki de? Etún mazé folaiyaré aní aró hoódde, tui boddua kalla diyos? Ken bura bái, tui boddua de fán maijjos kalla? Etún mazé folaiye hoódde, ya, añí boddua kalla ditam, tor mahábubor gaa mazé fanír cíkka foijjé de tui sabor maijjos. No buzó né ki de? Tor mahábubor gaat ki foijjé de? Fanír cíkka foijjé de sabor maijjos. Añár mahábubar, añí Allar mahábub híbar, mahábubor gaa mazé sabor maijjé marar, híbattú boddac no aiyé tolla, tottú endilla boddac no aiyé, asmanor mazé ar uggúa adoijja boóri de, híbattú yó boddac no aiyé diri. Allah hoçé ki raikké deikkó no ze? Etolla honó fool deikkó dola no mariba, gura fuain lagai no diba. Honó hosora bisora manúic deikkó insa no goriba. No buzó né ki de? Honó berozgar manúic deikkó híbare ki no goriba, beizzuti no goriba. Aziya tuñí tuáñgor háilla tuñí gorib. Miya bibi bát háito boiccí de uwa, onora fúinno no zani, añí ager wazot hoilam. Beça beçi bát háito boiccé, beça marketottú aiyé boóñce gái. Etún mazé fokir uggúaye hoódde, ó Allar bonda, ítarar mazé honnúa asé hoói faro né? Hodáni, aziya tin ottór waiccá, beçor sam loi, fiçor sam loi bazi giyé goi. Añáre faille ekká duwa hána do na. En hoibar fáñti fáñti bibire hoódde, ya, molla ainnodde durus kurar rang, hoitor boinna, ín mui no háim, no háim, manúic íbare de goi, manúic íbare de goi. Ó aikká boddiyar musolmanor tuáñgor, tuáñgori no táibo. Ó gorib, tuáñr hañsé gorib daim kaim no táibo. Allah Robbul Alamine zomin yíanor mazé ek kora zomin 50 lak thíkka girosóre aziya, óine ze ek gór sára bana félli ki no féle, iín Allar kudurotir nezam. Ek korar girós no accíle taré boro boro kumpani banai ki no bana? Banai de. قادرِ قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بے جان کنی، مرده را تو جان بخشی. قادرِ قدرت تو داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah Robbul Alamine ze monan gorí fare, goribe, gurbot óile aró perecan no óiba. Ó tuañ goijjá bái, aikká boddiyar tuañ goijjá bái, tuañ gorí loi tui gomon no goribi. Ki diye goi de beçire ki hoiye de? Ó bái, buzón na tui? Sukkola lal óiye hanot de. Tor na hainno aró thanibar thaim bout asé. Beçire hoódde, añár lainnot duwa basi basi bukkarar gusso, rangor gusso in haitam no, fokirare de goi. Beçiye hoódde, ya, ere hoódde cittu anom boi na, tui in hon. Ei beçire hoódde, matos kella uri tui ya. Tui ya, tui beça na, ei beça. Hoódde tui beça ari za, diya goi. Maiyafua zai aró mogorifor ekka ekka andaijja thaimor mazé bar mikká doroza hólai. Haddi sai aró engori bason uite loi aró saádde, maiyafua saibar fúañti fúañti biúñc ói fori giyé goi. Ó Allah, etunot beça duñri aibáre, ó duñri tottú ki óiye buli hoi. Maiyafuar matár mazé faní tani di aró úñc gorí baade fusár lor. Hoódde kiyán óiye dé? Hoódde ibá zibá maito aiccé ibá honnúa hoói faro né? Hoódde no farom. Tuñí more biyata goijjó na biyata goijjó? Hoódde biyata biya goijjón dé. Ibá mor foóila beça. No buzó né ki dé? Ibá ki? Ibá mor foóila beça. Ibá duniyar mazé ibáttun bazaror mazé 10cán duan accíl. Baade doriyar mazé 12wán zaáñs accíl. Ibáttun market ore Singapur bengor mazé thiañ accíl. Eddin moóirottor thaim ibár mazé, ibár dorozar mazé fokir uggúa aái foóñiccé goi. Foóire bát maiggé bóli ibá duanottú accíl dé. E foóir ore rati mari aró félai dil dé. Foóire zaibar cómot mazé hoiyé dé, "Ó Allah, tor bondare tui bekkúlun diyos, mui tattún duwa bát maito giyón dé, more lati mari félai diyé." Hén hoóil dé tolla, Allar zate pake tare gottí gottí doriyat gile bút dhubi zargói, marketor mazé oin dóri zargói, Singapuror bengor thiañ sún zargói. En goitte goitte Allah Robbul Alamine tare eddur gorib banai de. Ar eddin more dhaki aró hoódde, "Ya, tolloi aró mui beci aiyasi kúcire zindigi goijjílum. Tore aziya bát dibálla, hóor dibálla mottú kessú nai, mottú maito nela forer. Aziya mui tore kúcir sáte talak dómor," buli hoi. Endilla cúndoijja beçire talak di aró tuñí faiyó de, ibá tar beçire. Hotá buzí faijjó né bái? Hé? Tuañ goríle gomon goríba né? Hén hoiyóre ar ite niya cúk goi félai hoódde, "Ya, tor beçaiye lati maijjíl dé, ibá honnúa hoói faron né?" No buzón né ki dé? No buzó wa? Tor beçaiye lati maijjíl dé, ibá honnúa hoói faron né? Tor beçaiye lati maijjíl dé, moóirottor mazé bát maito gilum duwa. Tinottor wa cabur laiggé dé wa. Tor beçaiye lati mari félai dil dé. Allar zate pake dire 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 dire. Allattún honó ekkán muckil asé né? No mate zuwa? Honá, Allaye honikore 10,000 miliyon thiañ dile honike dóribar asé né? No mate zuwa? Allaye manúic uggúattún doulot bekkún hári loi felaile honike hoibar asé né? Etolla tuañ goríle aró borai no goríba, gurboti loi perecan no óiba. En hoiyóre ar maiyafuare hoódde, "Ibá ari mui." Allar zate pake tar don doulot bekkúnore girós banai de banai, tar bukor bibir foijjonto more girós banai felaiyé. Etolla honikore insa goríbar asé né ze? Honó lainor mazé insa goríbar nái. Bái o muhtaram, buzurg dosto, aikká boddiyar musolmanor jomaat ól, goribor izzot goríba, goribore rahám goríba. Tuáñr górot zodi giyé de óile hon cókol loi za, tuñí hoói no faribá. Hon cókol loi za? Allar bonda ókkol, duniyar mazé kutub abdal 400 foijjonto asé. Hó cót foijjonto ze? Hujjatullahil Balegar mazé musonnefe lekédde, Allah bóle, Louhe Mahfuzottún honó ekkán faisala gorí baade, Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha óile sino no za? Merajor hadisor mazé ulamaye keram ókkole hoi fare, entehár boroi gas, Nobi hijrotot gil de eçe, Sidratul Muntaha zai Jibril Amine tiyai tai, Allah hoódde, "Aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó gái." Añárar nobi Meraj gilo, Jibril Amine fúañti hoilo. Añárar nobi Meraj gilo, Jibril Amine fúañti hoilo. Sidratul Muntahat zai Jibril Amin tiyai roilo. Allah hoódde, "Aiyó, aiyó, ó Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarok loi arcor uore uçó." Isa, pegambor hádise pakor mazé formadde, ze honó uggwá musolmanor morotfuaye zai mari fare, duan besi fare, duk dak gorí aró cúndor gorí hamai, tinnúa mala fua to duwá mala fuare fali kuli zodi hóorot diye de óile, ki hoóide ze? Tinnúa to duwá mala fuare hábai lobai, coriyot mutabek solai zodi hóorot diye de óile, kal kiyamotor moidanor mazé aññí loi, maiyafuar baf loi aró en óiyum, en óiyum. Hotá buzí faijjó né ze? Ki hoiyé de? Honó uggwá morotfua melafuaye perecan no ói. Melafua bar zodi fali kuli aró dhoóñr gorí aró zodi duwá ba tinnúa melafuare fali kuli aró dhoóñr gorí zodi hóorot diye de óile, kal kiyamotor moidanor mazé melafuar baf loi aññí pegambor loi en óiyum. Ekka pegambor hísabe ekkena gorí kuthakkan ek thala usol táibo. No buzó né ki de? Melafuar baf yá ekka thala lamar thala táibo. Ó ekka boddiyar melafuar baf. Hotá buzón né ze? Melafua ede nam muhala no goris. Kal kiyamot duniya yanottún bekkúnottú zoó foribó. Foribó né ze? Foribó né? Niki no foribó? Hozorot Abu Zar Gefari roziyallahu taala anhu, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha kobor kuitto giyé de, onora waz no fúno né ze? Kobor or hoódde Hozorot Abu Zar Gefari, "أتدري يا قبر من الذي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين." Mora foribó né, hoborot za foribó né? Ó murobbi, hoborot zaga honnát diba de, fuare dahái diyo né, no mate zuwa. Dahái no do. Ó fut, mui zodi moron de óile, Sakki farar hoborostánar erenda gattola lagai, garaicca no ó fut. Óiyo né? No mate zuwa. Zodi hoboror mazé zodi fiça no háito mone óile, Allar pegambor hoiyé de ín gora foribó ki no foribó? Foribó né de? Hobor hoiyé de íba buijja, íba nobizzer fua, íba Sakki farar dhoóñr manúic, íba bor farar ukata, ó baade kessú no manibó. Allar pegamboror zer fua, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha, hon Fatema hoibar no ze? Fatemare sino né? No mate wa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam teddú ujja thaimot cúndor gorí fúinno zano, Hozorote Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hozorote pegambor yar agottún, Fatemare zaibar agottún, góttun eile giyé goi, pegamborottún bul laiggé de. Bicí duk gorí dormo yián aikká mondu bosi dom foóñiccé de. Óine ze duk faiyé né dormo yián? Pegambore Huda Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Hóndokor mazé beçor mazé fattór bainné, bainné né ze? Fet uzu gorí no faredde bukké, pegambore fattór bainné de moidane Hóndokot zai hon kura kurer nobire feçote fattór bainnil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Hoçé de Hóndokor lorait, Gozuwatul Hóndok hoó de íba, Gozuwatul Ahazab hoó, alem ókkole buzí, onoráttu buzíbar dorhar noó. Gozuwaye Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainnil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Jabere zai aste gorí Rosulore dhahailo, Rosulullah sáhaba keram beggún fati anilo. Jabere to cormai cormai górot gilo, nizor bibi hána yián beggún kuitthailo. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainnil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Islam dormo onorár eéñte foóñiccé, buijjó né ki de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah feçor mazé fattór bani aró, óine ze? Sallallahu alaihi wasallam no hoiba né ki de? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah feçor mazé fattór bani Islam dormo ekka foddí ammade foóñsai di. Allar pegambore bát hái no fari aró, wacá ói giyé goi de góttun eri aró. Góttu eile hoddúr zaiba de saádde Abu Bakkar Siddik sáhibil gar. Gañtor fuaijja Hozorote Abu Bakkar Siddik. Saádde obazi ókkol rastar mazé tiyai roiyé. Ya Aba Bakar, ó Abu Bakkar, tui kiyólla rastar mazé tiyai roiyós? Ya Rosulallah, búk laiggé de rastar mazé tiyai roiyóm de ya. Etún mazé pegambor Abu Bakkaror fúañti roiyé, hoddúr zaiba de Umore tiyai roiyé, Umar, eéngorí kiyólla tiyai roiyós? Ya Rosulallah, ze size onore góttu neelaiyé, size iyáne more góttu neelaiyé. Hotá gom gorí buijjó ze ya? Moksódot foóñsiba goi de ekká duróttun, añs ekká duróttu loilé, hotá buzí faron né de, meçikká hoói foicá óde iri zuwa. Alugula ekká bec no foribó ze, noóile murubbi sáb. Tará tin zon zaiba de Hozorote Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur górot zai goillé goi. Dhak marer, e góror mazé Abu Ayyub Ansari asé né? Bibiye hoódde, ya Rosulallah, Abu Ayyub Ansari nai, ghar wala mojud nahi hai. Etún mazé bibiye hoódde, ya Rosulallah, ghar wala nahi hai, ghar wali to mojud hai. Gór wala no táile honnúa óile asé? Gór wali yó asé. En hoi baade Rosulore thánda faní hábai, sóol uggúa dogorai, ruthi loi aró gusto loi hábai. Pegambore ruthi edde gusto Hozorote Fatemalla di biçaiye. No buzó né ki de? Hozorote bibi Fatema rodiyallahu taala anhar górot zai foóñsir goi. Baf zadde bái hóbor fai aró hoódde, ó baba, bar kule ekkán agori tíyo na, tuáñr saddor gán ekká melam mari do na. Ki hoiyé de? Oná lorasora kiyólla goró, añí céc gorí diyum né ze? Oná 2 gónta ói céc gorí di na, keén hoó? Lorasora goillé añí céc gorí diyum. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhare bafe dhak marer, ó zi Fatema, górot asón né? Eén hoiyé matro Hozorote Fatema hoódde, abbu, one bar kule tágo, onor saddor gán ekká melam mari do. No buzó né ki de? Etún mazé saddor melam mari diye abbu ela golo gai. Abba, góror mazé hoor accíl de yián, hosor óiye bóle dudiyóm, hoor nai de etolla góror mazé boi roiyóm de ya. Ki nai de bóle ze? Ó bazi, atikká ide kurban uggúa hoor di no faillé, añárar beçi aindóttu ekkuare 12 bosór tobba bile. Bage né ze? Ki beça uggúa loiyóm de. Añí bana onor goi, añár goi hoó. E maiyafuaindór adot. Ebbe zindigi bór e beça tíba, ebbe hoor, ebbe baf marot diye fán gorí, hóde beça ibá tui zindigi bór ek zura hoor no failóm de diya. Hozorote bibi Fatema, ó ekka boddiyar maiyafuain de, fúnor na hono meki giyé hono óibo. Asé né ze maiyafuain? Ekka boddiyar musolmanor maiyafuain. Tor jonnotor sordar óibo de Hozorote Fatema. Ibar gótona fún. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha hoor nai de bafor saddor berai baade, ai baade bafor muntu mosollat boiccí. Etún mazé bafore hoódde, abbu, onor zamai Ali góror mazé nai, añí góror mazé boi roi de hoor nai de etolla. Etún mazé bafe hoódde, ó salla Fatema, mosolla uthá. Ó ze Fatema ki tul? Mosolla tul. Mosolla tulibar fúañti fúañti mosollar tole cúnar dó cáñdi ókkol thal maijjá. No buzó né ki de? Hozorote Fatemare hoódde, ó zi Fatema, tottú zodi mone hoódde cúna cáñdi loi loi faribi, zodi mone no hoódde óile tor bafor dóilla gurboti zindigi gorí faribi. Keén Fatema? Etún mazé hoódde, abbu, añáttu cúna cáñdi inor dorhar nai bóli ói juab dibe. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha keén nekkar maiyafua só, ekka keén nekkar né beci nekkar ze? Hozorote Fatema zettót mazé moidane mahácorot zai foóñsibo goi, etún mazé Hozorote Jibril dhak maribo, ful sorator gañçor mazé. Hozorot Fatema ful sorat far óibar thaimot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam zai foóñsibo goi, "Ya ma'sharal anbiya, ya auliya, ya ulama." Ó ulamaye keramor jamaat ól, abdal ólor jamaat ól, kutub ólor jamaat ól, nobi ólor jamaat, wali ókkolor jamaat, bekkún tiyai zo goi, tiyai zo goi, Muhammad ki lokhte jigar Fatema aa raha hai. Hotá buzí faron né de? Hozorot Tanobi rahmatullah alaihi formadde, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam dhak maribo, "Ó nobi ólor jamaat, abdal ólor jamaat, siddik ókkolor jamaat, sualin ókkolor jamaat, ulama ókkolor jamaat, tuáñra tiyai zo goi, tiyai zo goi, nobi ki lokhte jigar Fatema aa raha hai." Allar nobir hoillar boro Hozorote Fatema, ere tuáñra tiyai zo goi, tiyai zo goi. "Yaghuddu absarakum", dháke dhak maribo, tuáñra suk hemmikka gorí felo, tuáñra suk ki gorí felo? Hemmikka gorí felo. Hozorote Fatema duniyar mazé nizor gaare burha dó fini dinot no noile de tolla. E maiyafua, ó bái, onora lossor no goijjó. Duniyar mazé nizor gaáre alga morotfua no dahá de tolla. Óine ze, kiyamotor maçor mazé ful sórator mazé jam óibo de ottór mazé, odin hoilam de zuwa. Ful sóratot jam óibo de ottór mazé, Hozorote Fatema aibó de ottór mazé, Hozorote Jibril dhak mari bekkúnore suk hémmikka goráibo, kiyamotor maçot no dekíballa. Hozorote Fatema moribar cómot mazé, Hozorot Alire hoódde, "Ya Ali," Hozorot Fatemar gusól hone diyé ze? Há? Bedaitta hotá iín onorár héçe asé né? Hóde beça moille hóde beçiye sai no fare bóle? Onorá ekká sai fare né? Há? Beça moille beçiye sai fare né? Há? Kiyá no kalla hodún fare, fare hodún kalla? Beça moille beçiye sai fare, beçi moille beçaye sai fare. Hozorote Fatemaye hoódde, "Ó Ali, mui duniyattún zonor fore mor gusóllan tuñí Ali diyó." Monot táibo né ze? Bedat báfillum añára Diyubondi aleme. Bedaitta hotá iín nazaiz óde no rakíyum. Beça moille hone sai fare? Beçiye sai fare. Añára Sodul Amin Moloi sabor cagirit. Hotá buijjó né ze? Añára Diyubonottún farek ói aiccé dé, Háthazarittú farek ói aiccé dé alem ólor cagirit. Añárar muúntu no fare ín no hoiyó. Beça moille beçiye sai fare, no sai, no sai, no sai. Hé, sai fare né? Beça moille beçiye sai fare, beçi moille beçaye sai fare. Ó bái, nizor bibittu aró beçalla ador mon asé né? Hoó na? Bibilla beçattu aró ador mon nái, beçalla beçittu aró ador mon nái. Ó bái, baf ma moille Islamor mazé suk hodin manaitó hoiyé? No mate wa? Mosola de kessú nai ba, zolon onora de no fúno. Honó uggúa maiyafuar beça mori giyói de óile maiyafuattún 3 din mula húcbu asbó no lagai góror mazé cúndor gorí boói táa foribó. Zodi nizor cámi moijjé de óile, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Allah Kuranor mazé formadde, tor cámi zodi mori giyói de óile, tottú 4 mac 10 din góror mazé ki entezar gorá foribó. Onorár iín entezar goré né? Añáre hédin na, añár bái uggúa, sasato bái uggúa ek zagar mazé imamoti goré. Añáre kol maijjé, hóde añáre maijjé dhake fara, añára bekkúne hóde maijjé ekkán mosola hoó na. Aññí de ki mosola? Hóde aññí imamoti gorí diyé ammá de hé farar hóde, ar uggúa moloi sáb uggúaye hóde maiyafua uggúare beça mori mottor ki di félaiye? Neká di félaiye. Toi ela keéngori bóde neká óibo né? Aññí de neká no óibo. Kiyá? Allaye يتربصن hoiyé. Entezar goittó hoiyé hodin? 4 mac 10 din. No buzó né ki de? Ar